Evet, bu ürünümüzde yeni çıkan varil barrel sleeve. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel. Bu şekilde. Diğer renkler de aynı bu şekildedir. Yine resimde göreceğiniz zaten içerisinde 4 tane farklı rengi bulunmakta. Tabi bunun daha farklı modellerini yapacağız. Gördüğünüz gibi varilin tıpasına gelince tıpası da gayet düzgün. Yani ürünü kargoladığımız zaman kapağı sağlam olduğu için, kapandığı için bu şekilde akma yapmayacağı için size gelene kadar da sağlam bir şekilde gelecektir. Slim.